ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa te fārereiraʻa i teie mahana. Bonjour et bienvenue à tous sous le hall de la présidence de la Polynésie française. Nous sommes donc réunis aujourd'hui pour la première édition de notre Heiva Hīmene Tumu. Donc, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie mahana, mānava i te fārereiraʻa, teie mai nei tātou i niʻa i te mahora i faʻanahohia nō teie poʻipoʻi, nō tā tātou Heiva Hīmene Tumu. E fāriʻi tātou i teie poʻipoʻi 12 fare haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te tuarua e tē vai ra te tuatahi. I roto iho ā ia te mau hīmene i faʻaauhia, te hīmene tumu, te hīmene Tārava Ānei, Tārava Tahiti, Tārava Raromataʻi, Tārava Tuhaʻa Pae, Tuki, i niʻa atoʻa rā i te parau nō te hīmene rūʻau, e te tahi atu ā mau hīmene mai te ʻūtē paripari ānei, ʻaore rā te hīmene ʻāiʻa. Donc, nous sommes réunis aujourd'hui sous le hall de la présidence pour l'événement Heiva Hīmene Tumu. Alors, nous accueillons aujourd'hui 12 écoles du collège, le collège Makotevanei, le collège Henri Hiro, et 10 écoles élémentaires ou primaires avec les chants traditionnels pour la première édition Hīmene Tumu sous la thématique ʻA faʻaʻoto i tō ʻoe fenua. Donc, aujourd'hui, nous allons avoir des hīmene Tārava, Tārava Tahiti, Tārava Raromataʻi, Tārava Tuhaʻa Pae, Tuki, ou alors du hīmene rūʻau, ou encore du ʻūtē paripari, et même un hīmene ʻāiʻa. Hīmene ʻāiʻa, donc ici, se décline comme un petit peu le chant, on va dire, de chaque district. Donc aujourd'hui, une grande, grande fête au niveau des hīmene tumu. Donc, je vais, dans un moment, inviter Monsieur le ministre à nous rejoindre pour son discours d'ouverture. C'est mon gars. Oui, ça va. Ok. ʻIa ora na. Alors, je vais déroger au protocole en saluant tout d'abord l'ensemble des artistes, parce que vous êtes des artistes présents ce matin, élèves, professeurs, personnel de direction, intervenants, parents, qui ont mis passion et conviction dans la réalisation de notre projet commun à tous. J'aimerais qu'on s'applaudisse. Fort, bien fort. Alors, ma chère collègue Vanina, merci d'être présente. À mes collaborateurs de la DGDE, Eric, Mana Greg, Joël, ainsi que Henui, Rakai, Monsieur le Président de la Commission de l'Éducation, Henui, Rana, l'ensemble du personnel de la communauté éducative, des écoles, des établissements, je vous salue tous. Je voudrais saluer le travail formidable de ma super conseillère technique, Madame Samantha Boni-Tirao, que je demande d'applaudir. Notre super inspecteur chargé des langues polynésiennes, Monsieur Moana Greg, on applaudit. Ainsi que tous les collègues conseillers pédagogiques du pôle des langues de la DG2E, Vemiti, Chris et Pierre. Māuruuru, thank you. Qui se sont investis pour la mise en place de cet événement. Un grand merci à notre talentueux raʻatira du groupe Reo Papara, Monsieur Mike Tessé, qui nous a aidés aussi pour son expertise. Il est là ou pas ? Bon, non, c'est pas grave. En tout cas, il va entendre le message. Je tiens à saluer particulièrement mes deux collègues professeurs de reo Tahiti du collège Tinomana Eb, Mesdames, Lavaina Teuira et Madame Jeanne Rere, avant que notre président m'appelle aux fonctions de Faʻatere Hau, enfin, notre projet a été réalisé. Nous avons mis en place ce projet. Mais bon, heureusement qu'il m'a nommé ministre, c'est comme ça qu'on a pu réaliser rapidement ce projet. Merci. Merci à mon ancienne boss, Madame Barbara Berlonger, d'être présente, Madame la principale du collège de Tevaiuta, māuruuru d'être venue. Chers invités, chers amis à tous, ʻia ora na. Quelle joie et quel plaisir de vous accueillir en ce lieu fédérateur de notre culture autochtone. L'objectif principal de ce Heiva est celui de redonner le goût au chant traditionnel au même titre que la lecture, la résolution de problèmes, n'est-ce pas, et autres. De la préservation, mais aussi du sauvetage, pour ne plus que les gradins de Toata se vident d'ici 5, 10 à 15 ans, pour ne plus que nos enfants me disent : « Monsieur, c'est nul, c'est pour Toto, c'est pour les vieux. » Alors, c'est pour ça qu'on organise cet événement, pour leur redonner le goût au chant traditionnel. Mea au nā ʻoutou terā mau hīmene tumu, ā? E ʻere ānei? Haʻapohe. Ah, terā. Juste avant de terminer mon propos en français, j'aimerais exprimer de la gratitude à ma grand-mère maternelle ainsi qu'à ma mère qui nous a bercés, mes sœurs et mes cousins, dans cet environnement musical des chants traditionnels au sein de la paroisse protestante de Taunoa. J'aimerais qu'on les applaudisse. Māuruuru. Soyons fiers de notre culture māʻohi. Teie nei nā roto i tō tātou reo. Tātou i tairuru mai i raro aʻe i te tamaru o te fare hau metua. ʻIa ora na, mānava, maeva ia ʻoutou pāʻatoʻa. E fārereiraʻa teie o te ʻārueraʻa i te ihu tumu o te taʻata tumu o te fenua māʻohi. Nā teie heiva e faʻatumu i te faʻaihoraʻa i tō tātou parau. Te parau nō te nūnaʻa tumu o teie repo fenua. Te nūnaʻa o tei tanu atoʻa i tōna pū i roto i te moana reva, te moana nui a Hiva. ʻIa raʻa te taʻi o te reo tumu e pīnaʻinaʻi nei i te hīmene tumu, ʻia faʻaaraaraʻa noa te mau paripari fenua i tō tātou parau. I faʻaʻoto na te tama o te tau ʻa hemo i tōna fenua, e te tama o te tau nei, ʻa faʻaʻoto i tō ʻoe fenua, ʻa faʻaʻoto i tō tātou fenua, ʻa faʻaʻoto i tō mouʻa, ʻa faʻaʻoto i tō ʻoe faʻa, ʻa faʻaʻoto i tō ʻāʻau. ʻIa ʻore te vavā o te vāvā e haʻamāmū iā ʻoe. ʻA hīmene, ʻa tārava, ʻa rūʻau, ʻa ʻūtē, ʻa pātaʻu mai tō tātou fenua māʻohi nui. ʻIa mahuta te ihu o te vārua tupuna, mai roto mai te hōhonu o tō tātou ʻāʻau. ʻA faʻifaʻihia i te taʻi navenave o teie mau reo. Te mau reo tama e faʻaaraaraʻa nei, e huti nei, e maru tāmau nei, e maru teitei nei, e tāhape nei, e haruharu nei, e ʻāfaʻifaʻi nei te mataʻi ora o te hiroʻa tumu māʻohi. ʻIa ora te Heiva Hīmene Tumu 2024. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Faʻatere Hau. Merci, Monsieur le Ministre, pour notre discours d'accueil et une éloge sur la thématique ʻA faʻaʻoto i tō ʻoe fenua. Donc, afin de permettre à nos choristes de s'installer, donc nous allons accueillir dans un petit moment les élèves du collège Makotevane. que je vous demande d'applaudir. Donc, le collège Makotevane a choisi de mettre en évidence d'abord un hīmene rūʻau intitulé Te Heva, puis un hīmene tārava Tahiti, Tōʻu fenua. Donc, afin de laisser les choristes se placer, voici donc les élèves du collège Makotevane. Donc, ici, le chef de chœur me rappelle qu'ils vont commencer par le hīmene tārava, puis le hīmene rūʻau. Ce sera comme tu as dit, jeune homme. Terā ia, mai te peu ē ʻua ineine ʻoutou, ʻua ineine ʻoutou, mai te peu ʻua ineine, tei iā ʻoutou ra. ʻIa ora na e mānava i teie mahana. Haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua nō tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī tāna e hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru tātou pauroa tei haere mai i fāriʻi iā mātou. Teie nei mātou teie te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Makotevane. Tē ʻāfaʻi nei mātou tā mātou hīmene tārava e te tahi rūʻau. Māuruuru tei faʻaroʻo ra mai. Teie nei rā nā ʻoutou te reira e faʻaroʻo mai. Makotevane, mua! Pōpō maitaʻi tātou. fārereiraʻa ē. ʻIa orana, ʻia ora te fārereiraʻa ē. ʻIa orana, ʻia ora te fārereiraʻa ē. Tara mai ā te mouʻa, taʻa one te ava ē. Aorai huri atu, i te toa te marau ra ē. Tā mātou tahua, vāhi fārereiraʻa ē. Tā mātou tahua, vāhi fārereiraʻa ē. Tā mātou tahua, vāhi fārereiraʻa ē. Tara mai ā te mouʻa, taʻa one te ava ē. Aorai huri atu, i te toa te marau ra ē. Tā mātou tahua, vāhi fārereiraʻa ē. Tā mātou tahua, vāhi fārereiraʻa ē. Tā mātou tahua, vāhi fārereiraʻa ē. Tāruia te ʻaito, nō reira ʻofe te mea ē. Nō Ameha te vāhi, nā Ueraʻa ē. Nō Ameha te vāhi, nā Ueraʻa ē. Nō Ameha te vāhi, nā Ueraʻa ē. Tāruia te ʻaito, nō reira ʻofe te mea ē. Nō Ameha te vāhi, nā Ueraʻa ē. Nō Ameha te vāhi, nā Ueraʻa ē. Nō Ameha te vāhi, nā Ueraʻa ē. ʻĀpeu nā mātou te mate, ʻia tū i tō mātou roʻo ē. ʻĀpeu nā mātou te mate, ʻia tū i tō mātou roʻo ē. ʻĀpeu nā mātou te mate, ʻia tū i tō mātou roʻo ē. ʻĀpeu nā mātou te mate, ʻia tū i tō mātou roʻo ē. ʻĀpeu nā mātou te mate, ʻia tū i tō mātou roʻo ē. ʻĀpeu nā mātou te mate, ʻia tū i tō mātou roʻo ē. Pōpō maitaʻi tātou. ʻUa mate tō mātou tamaiti here. ʻO Māmā. Pōpō maitaʻi tātou, te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Makotevane, Taunoa. Alors, nous accompagnons nos collégiens vers leur place avec vos applaudissements. Māuruuru maitaʻi. Donc, se prépare à monter sur scène. Donc, les élèves de l'école élémentaire Vaiaha, que nous accueillons désormais. Toujours sous vos applaudissements. On va leur donner tout le courage nécessaire. Alors, pendant qu'ils s'installent, donc je rappelle, donc, école élémentaire de Vaiaha, donc l'auteur-compositeur n'est autre que Puata Tane, qui est donc mon ami Charles Hunter, qui a composé donc les deux chants, un hīmene Tarava Tahiti avec Fārereiraʻa et un hīmene rūʻau intitulé Maehaʻa. Donc, Maehaʻa relate un petit peu l'histoire des jumeaux de Havaiki Nui qui sont arrivés à Tefana, Faʻaʻā. Donc, évidemment, pour venir lutter contre les héros de Hauiti, Faʻaʻā. Donc, voilà un petit peu l'histoire que va nous chanter les élèves de l'école Vaiaha. Donc, nous laissons les élèves se placer. Le chef de chœur est prêt. Terā ia, fāriʻi mai tātou te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Vaiaha, Vaiaha i Faʻaʻā, i roto i tā rātou hīmene rūʻau, Maehaʻa, e te Tarava Tahiti, Fārereiraʻa. Hīmene i pāpaʻihia e Puata Tane, nō teie faʻanahoraʻa. Mai te peu ē, ʻua ineine ʻoutou. Monsieur le chef de chœur, est-ce que vous êtes prêts ? Votre chorale est prête ? ʻUa ineine ʻoutou? ʻUa ineine. Teie ʻoutou rā. Pāpō maitaʻi tātou. Te mau tamariʻi nō te fare ʻāpīraʻa nō Vaiaha. I roto i tā rātou Tarava Tahiti. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Vaiaha i roto i tā rātou hīmene rūʻau. E haʻafaufaʻa ia i nā maehaʻa nō Hawaiki Nui. Vaiiho atu ai tātou te mau tamariʻi nō Vaiaha, ʻia tiʻa rātou e ʻia haere atu i rāpae. Rā ia, haʻapōpō ā tātou i te mau tamariʻi. Alors, vous faites bien attention lorsque vous descendez les marches. Tra. Nous allons accueillir tout de suite après, donc, les élèves du collège Henri Hiro. Donc, pour le collège Henri Hiro, nous aurons droit d'abord au hīmene Tarava Tahiti e ʻAito Mau. Puis nous aurons droit au hīmene rūʻau, Te Rahuʻa. Donc ici, l'auteur, Monsieur Marc Tahuaitu, fait l'éloge de Monsieur Henri Hiro. Au travers du hīmene Tarava Tahiti, nous allons donc avoir l'éloge du ʻAito, puisqu'il est considéré donc par les élèves et par l'auteur comme un ʻAito. Un ʻAito qui a mis en évidence, qui a mis en valeur sa langue, reo Tahiti. aux enfants. Donc ici, nous allons avoir Henri Giraud, fervent défenseur de la langue tahitienne. Nous allons aussi avoir l'éloge de l'artiste, l'artiste auteur de texte, puisque nous connaissons aussi Henri Giraud au travers de sa plume, avec des textes comme Tōʻu fare au, où il fait l'éloge des différentes pièces de la maison. Mais si nous ramenons à notre maison d'autrefois, c'était une grande pièce. Hōʻē noa piha, pourua i roto. E te fare tūtū, tei rāpae iho ā ia. Fare haumitiraʻa, tei rāpae atu. Te vāhi taʻotoraʻa rā, terā hoʻi ia piha ʻāmui. Terā ia. Mai te peu e ʻua ineine, ʻua ineine ʻoe te raʻatira, tei iā ʻoe. ʻIa ora na e te tōmite, ʻa faʻaroʻo mai tā mātou hīmene tārava, hīmene rūʻau, māuruuru. ʻUa faʻatahataha te hupe ʻoromatai. ʻUa faʻatahataha te hupe ʻoromatai. ʻAu tī para, ʻau tī para rahi nō Mamanu e maere riʻi nō Papeʻaua. E i te tahua mama te rangi ʻānei tī teitei. ʻO tare tūfati ʻarere. ʻO te fana, fati ʻarere. ʻO te fana e tahua riʻi ʻia ora na, ʻia ora na. ʻUa faʻatahataha te hupe ʻoromatai. ʻAu tī para, ʻau tī para nō Mamanu e maere riʻi nō Papeʻaua. E i te tahua mama te rangi ʻānei tī teitei. ʻO tare tūfati ʻarere. ʻO te fana, fati ʻarere. ʻO te fana e tahua riʻi ʻia ora na, ʻia ora na. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi i roto i tā rātou hīmene ʻāiʻa. Hīmene ʻāiʻa nō te fana. Rā, ʻa vaiiho noa atu ai tātou i te mau taʻata ʻaravihi nō te pae nō te mauhaʻa faʻaroʻo, ʻia pāpū maitaʻi te mau taʻi, ʻia faʻaroʻohia. Terā, ʻua ineine atoʻa hoʻi te tamaiti ra nō te arataʻi i tāna hīmene, e tāna pupu hīmene. Terā, mai tā ʻoutou e ʻite ra, faʻaineine ra i te hīmene rūʻau, ʻa hiʻo noa mai te manimani rima i niʻa i te pāpāriʻa nō te tururaʻa. ʻIa ora na ʻoe te tōmite. I te tera mei ʻō nei, mātou teie tamariʻi ʻori o te niʻa tau pure ē. Mātou teie tamariʻi ʻori o te niʻa tau pure ē. ʻIa ora, ʻia ora na, ʻia ora te fārereiraʻa ē. ʻIa ora, ʻia ora na, Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā rātou tārava Tahiti. De gros applaudissements à nos collégiens du collège Henri Hiro pour leur prestation. Donc, nous vous invitons, merci beaucoup, monsieur le chef de chœur, nous vous invitons à ramener votre chorale à votre place. Merci. Donc, nous continuons donc notre spectacle. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. Voilà, il faudra juste faire attention à la descente. Nous allons accueillir désormais nos élèves de l'école élémentaire Tamahana, l'école de Madame Gaëlle qui est là. Merci Madame Gaëlle pour la chorale. Donc ici, l'école de Tamahana avec les classes CM1, CM2 chanteront sur des textes écrits par Daina Tavaiari'i, aussi bien le hīmene ʻĀiʻa sur Papaoa, Papaoa qui est l'ancien nom d'Arue. Arue, c'est pour ça que quelquefois vous allez entendre Arue Papaoa. Donc, et un hīmene rūʻau, Nō tōʻu here tāʻu hīmene tumu. Donc, texte écrit par Daina Tavaiari'i. Donc, dans le hīmene ʻĀiʻa, donc le chant, on va dire, propre au district de Arue Papaoa, fait l'éloge en fait des différents sites toponymiques de Arue, avec sa montagne, Herei, son tahua, sa place publique, et ainsi de suite. Donc, vous avez dans le chant, dans le hīmene ʻĀiʻa, l'éloge des sites toponymiques. Lorsque nous passerons au hīmene rūʻau, où donc l'auteur fera l'éloge du hīmene rūʻau, du hīmene tumu, chant traditionnel laissé par nos ancêtres et que Daina essaye de transmettre à la génération actuelle. Donc voilà un petit peu les textes qui seront chantés. Donc évidemment, Tamahana a aussi un petit chant de présentation qu'il nous propose d'entendre. Donc si vous êtes prêts. Oui. Non. Jamais tenu. Et là, ici, qui n'a pas de chaise, tout le monde a une chaise. Nous avons Madame Hinanui, le chef de chœur. Monsieur, il a dit de tenir. Qui ? Quelqu'un de ce rang-là ? Tu peux tenir ? Maîtresse, elle veut pas. Maîtresse, elle voulait pas. Donne à maîtresse Hinanui. Ok. C'est pour les enfants, ouais. Comme ils sont en train d'enregistrer, il faut qu'on les entende quand ils vont chanter. Ouais. Sinon, Allez, ils ont besoin d'un petit lot de courage. Donc, on va les applaudir bien, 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 bien fort. Non, c'est pour là-bas, c'était pour lui, c'est ça. Mahana nehenehe mau, nō tātou te nūnaʻa ē. ʻIa ora tātou. Te fārereiraʻa ē. Te mahana nehenehe mau, nō tātou te nūnaʻa ē. Auē, auē, ʻopa te atu, ʻopa te aui, ʻopa, ʻopa, ʻopa ē, e hīmene, hīmene tumu ē. E auē, auē, ʻopa te atu, ʻopa te aui, ʻopa, ʻopa, ʻopa ē, e hīmene, hīmene tumu ē. E hīmene, hīmene tumu ē. E hīmene, hīmene tumu ē. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi, ʻa faʻaineine noa atu ai rātou nō tā rātou hīmene ʻāiʻa. Terā ia te hīmene i manaʻohia, Papaoa. Mai terā iho ā, ʻia haere atoʻa nei atoʻa tā faʻanaho maitaʻi iho ā. tātou atoʻa te mau tamariʻi, faʻanaho maitaʻi. ʻA hiʻo na, e pārahiraʻa roa tō rātou. Allez, un autre petit temps pour nos techniciens, donc, afin d'installer les micros. ʻA hiʻo na tō rātou nehenehe. Tāupoʻo i niʻa i te upoʻo, ʻuteʻute iho ā ia, terā iho ā te ʻū o Tamahana. Pauroa te mau faʻanahoraʻa, terā iho ā tōna ʻū. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Tamahana i roto i tāna hīmene ʻāiʻa, ei faʻahanahanaraʻa ia Ārue Papaʻoa. Haʻapōpō maitaʻi tātou i te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Tamahana i ʻArue, i roto i tā rātou hīmene rūʻau nō tōʻu here, tāʻu hīmene tumu. Māuruuru maitaʻi te mau tamariʻi. Bravo les enfants. Bravo. Donc, nous allons inviter et accompagner les élèves de Tamahana vers la sortie. Merci beaucoup. Terā. Faʻaineine mai te fare haʻapiʻiraʻa nō ʻUrariʻi Manu Mamu nō Papeneʻo. Te mau piha 7 e piha 8, CM1 et CM2. I roto i tā rātou hīmene rūʻau nā mua, Tōʻu fenua, e i muri mai tā rātou Tārava Tahiti. Donc, nous allons accueillir bientôt les élèves de l'école Mamou, donc des classes CM1 et CM2, qui nous interpréteront donc d'abord un hīmene rūʻau, Tōʻu fenua, et un hīmene tārava, Te rama ʻura i Hitiaʻa o te rā. Donc ici, pour le hīmene rūʻau, nous avons une déclinaison des anciens noms de Papeneʻo jusqu'à Papeneʻo. Donc en fait, c'est une éloge sur la terre Papeneʻo, mais en prenant comme spécificité les anciens noms depuis Vavaʻu jusqu'à Papeneʻo aujourd'hui. Donc, voilà pour le hīmene rūʻau. Ensuite, pour le Tārava Tahiti, nous aurons donc l'éloge de la fameuse flamme olympique que nous nous apprêtons à accueillir du côté de Hitiaʻa-o-te-rā Mamou, le 13 juin, avec un chant, Te rama ʻura i Hitiaʻa-o-te-rā. Donc ici, des chants composés par les enseignants. Donc là, nous attendons donc que les choristes se placent. Donc, comme je le disais tantôt, chants écrits par les enseignants avec l'aide de leur directrice, Madame Adélaïde Rohi. Donc, Papeneʻo ici, aux couleurs de Papeneʻo, avec le jaune et noir. Mai tā ʻoutou e ʻite ra, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa, tomo noa mai, e ʻere mea tomo noa mai mai terā, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa e arataʻihia e te mau tamariʻi. Terā atoʻa te tahi faufaʻa tā tātou e nehenehe e haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi. E riro atoʻa te reira ei hiʻoraʻa nā te mau metua, tē faʻaineinehia ra tā tātou mau tamariʻi i roto i te hīmeneraʻa i te hīmene tumu. Donc, nous avons un chef de chœur élève qui va mener le chant, les chants, les deux chants. Alors, il faut savoir que sur scène, nous accueillons 85 élèves. C'est la plus grande chorale d'aujourd'hui. Teie, tā tātou mau tamariʻi i teie mahana, 85 tamariʻi. Tei niʻa i te tahua, i teie poʻipoʻi. Donc là, nous laissons encore un petit moment aux techniciens pour installer les micros. Donc, comme vous pouvez le voir, le chef de chœur a les poings fermés, donc elle ne veut pas entendre de bruit de sa chorale. Oui, les enfants, c'est impressionnant, tous ces micros, hein, c'est ça, hein ? Allez, soyez attentifs. Regardez votre chef de chœur. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Māmū. Mātou teie te mau tamariʻi nō Hitiaʻa o te rā ē. ʻĀmui mātou i teie mahana nō teie ʻōroʻa ē. ʻA maitaʻi faʻaruperupe i teie Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. I roto i tā rātou hīmene tārava Tahiti. Terā, un tonnerre d'applaudissements encore à nos choristes de l'école Mamou Papeneau. Donc, nous accompagnons donc les élèves vers la sortie. Donc, évidemment, vous suivez. Soyez attentifs, regardez votre chef de chœur. Attention. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. Alors, vous ferez bien attention à la descente des marches. Merci, les enfants. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru nō tā tātou hīmene. Donc, tout en accompagnant nos choristes de l'école Mamou vers la sortie, se préparent à monter sur scène les choristes de l'école Erima. Donc, l'école Erima à Arue. Donc, aujourd'hui, les élèves de l'école Erima nous feront l'éloge de Pōrīnetia au travers de son hīmene rūʻau. Donc, un texte écrit par Serge Tuairau Tuia, auteur-compositeur bien connu du côté de Faʻaʻa. Ensuite, nous aurons donc l'honneur d'entendre un hīmene tārava Tahiti, Te Hei Unauna. Donc ici, un texte écrit par Patrick Araya Amaru, qui a été adapté en chant. Donc, avec comme titre Te Hei Unauna. Teie nei, fāriʻi mai tātou te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Erima, e piti piha haʻapiʻiraʻa, i roto i tā rātou hīmene rūʻau nā mua roa, hīmene rūʻau, ʻoia hoʻi te upoʻo parau Pōrīnetia, pāpaʻihia e Serge Tuairau Tuia, taʻata mātaro maitaʻihia terā nō te ʻohipa pāpaʻi e te rahuʻa, e te pāpaʻi atoʻa te pehepehe i niʻa i te mau hīmene. E tae noa atu i te tahi hīmene tārava Tahiti, Te Hei Unauna, ʻia au ia te pāpaʻiraʻa a Araya Amaru. Tā tātou atoʻa i mātau maitaʻi. E patuhia i te parau nō te pehe e te tāʻatiraʻa Haururu. Nō Papenoʻo atoʻa. Terā ia, nā hīmene e piti, e faʻaʻotohia mai e nā tamariʻi nō ʻErima. Mai te peu ʻua ineine ʻoutou te mau tamariʻi. Ne vous inquiétez pas. Je vois que derrière, vous n'êtes pas tous sur scène. Ne vous inquiétez pas. Vous regardez le public et vous souriez. Très bien. Vous suivez et vous regardez votre chef de chœur. C'est tout. Terā faʻanahoraʻa ʻē terā, terā rēni mātāmua, nāna paʻi e tāpoʻipoʻi mai te ʻohipa e tupu ra i muri mai. Alors, nous laissons encore un temps aux techniciens pour la pose des micros, les enfants. Pendant ce temps-là, vous êtes concentrés, vous regardez votre chef de chœur. Ne vous inquiétez pas, les micros seront placés. Nā mua roa tā ʻoutou hīmene rūʻau, Pōrīnetia ē, i muri mai, Tārava Tahiti, te hei ʻunaʻuna. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō ʻErima i roto i tā rātou hīmene rūʻau. De gros applaudissements à nos choristes de l'école Erima. École Erima, petite école qui se trouve du côté de Arue, sur les hauteurs. Donc nous allons accompagner nos choristes vers la sortie. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. Nō te faʻahoʻiraʻa ia rātou i niʻa i tō rātou parahiraʻa. Haʻapaʻo maitaʻi, ʻia pou noa atu ʻoutou. Donc, tout en accompagnant nos élèves vers la sortie, donc nous allons accueillir maintenant les élèves de l'école primaire protestante de Taunoa. Bravo les enfants. Donc nous accueillons désormais les élèves de l'école primaire protestante de Taunoa, donc qui nous proposent aujourd'hui trois chants avec un hīmene rūʻau, Tōʻu hiroʻa tumu, un hīmene tārava Tahiti, Te fenua, et un tuki. Alors ça, c'est une particularité, le tuki, hein, avec un titre Kanakana. Donc voilà pour la présentation des chants. Donc ici, nous laissons le temps aux choristes de l'école protestante de Taunoa de s'installer. Terā, fāriʻi mai tātou te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Porotetani nō Taunoa, i roto i tā rātou hīmene. Te tahi hīmene rūʻau nā mua roa, i niʻa i te parau nō te hiroʻa tumu. Muri mai, te tahi tārava Tahiti, i niʻa i te tumu parau Te fenua. E i muri mai, te tahi tuki, tuki Kanakana. Tē vai ra ia tā rātou faʻanahoraʻa, mai tā ʻoutou i ʻite ra, te tahi mau parahiraʻa tei faʻanahohia nō te mau tāne i roto i tā rātou hīmeneraʻa. Terā ia, i roto i te hīmene rūʻau e faʻahitihia mai te parau nō te hiroʻa tumu māʻohi. E nō te mea hoʻi e fare haʻapiʻiraʻa Porotetani terā, tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa, te tahi faʻaauraʻa, e te parau atoʻa nō te faʻaroʻo. E hiti atoʻa mai te mea ia tā rātou e haʻafaufaʻa maitaʻi, ʻoia hoʻi te parau nō te reo māʻohi. Te tahi atoʻa faʻanahoraʻa i niʻa i te parau nō te peu tumu māʻohi, te tāʻere māʻohi, te hiroʻa tumu māʻohi. Te reira ia te mau parau i tā rātou e faʻahanahana mai i roto i tā rātou hīmene rūʻau. Tōʻu hiroʻa tumu. Haere mai ai i niʻa i te parau nō te tārava Tahiti, te tahi atoʻa faʻanahoraʻa i niʻa i te fenua, e tae noa atu iho ā te parau nō te reo, te reo māʻohi. Tā rātou e hinaʻaro ra ʻia haʻafaufaʻahia i roto i te oraraʻa o te tamariʻi. Te reo, ʻoia hoʻi faufaʻa nō te tama. E te tahi faʻaauraʻa, ʻoia hoʻi, tē anihia ra teie te poroʻi. E tiʻa te tama māʻohi, ʻia pehe i tō ʻoe reo nehenehe roa. ʻIa ʻori atoʻa i tō ʻoe reo, ʻia parau atoʻa i tō ʻoe reo, mā te ʻore e haʻamā i tō ʻoe reo. Terā ia te parau nō te tarava Tahiti. Haere mai ai te parau nō te tuki. Tuki te tahi terā faʻanahoraʻa i ʻitehia ana i terā mau tau, te ʻoreʻore riʻi ra. Terā ia i roto i terā hīmene, tē vai ra te mau taʻa, nā tō te reo, nā ʻō paʻi tātou reo Rarotoʻa. ʻĀnoʻi riʻi mai te parau nō te reo Peretāne, e tae noa atu i te parau hoʻi ia nō te reo Rarotoʻa tei parauhia. Nā ʻoutou hoʻi e faʻaroʻo mai te navenave o te tuki. Tē vai ra te tahi navenave taʻa ʻē. Mai te peu ʻua ineine, tei iā ʻoutou ra. Ta, ta. Tātou pāʻatoʻa. Tei rahi e tei iti te mana. Terā mai tō mātou tāpaʻo aroha, te ʻoaʻoa e te māuruuru. Mātou teie, te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Porotetani nō Taunoa. ʻUa faʻaineine mātou e toru hīmene. ʻA tahi, te rūʻau, ʻa piti, te tarava taʻiraʻa Raromataʻi, ʻa toru, te tuki nō te mau pae fenua Rarotoʻa. Iā ʻoutou te reira e faʻaroʻo, e mātaʻitaʻi mai. Māuruuru. Pōpō maitaʻi tātou, tō tātou tiʻa faʻatere te hīmene. ʻA tomo mai. Te ʻoire Taunoa ē. Te tauhia, te manu o te reva ē. Mai te tiare, ʻua ʻai te rau ē. Tere nei au iā ʻoe Taunoa, i niʻa i tāʻu tino. Tē noho nei au, te ʻoire Taunoa ē. Te tauhia, te manu nō te reva ē. Mai te tiare, ʻua ʻai te ao nei. Tere au iā ʻoe Taunoa, i niʻa i tāʻu tino. Taunoa, Taunoa, te Ipukarea te aroha. Taunoa te purotu. Taunoa te Tahiti ē. Te Ipukarea. ārea te aroha. Te pūkarea te aroha. Voilà, nous laissons un petit temps aux techniciens pour poser les micros. Terā, ʻua ineine tā tātou mau tamariʻi nō te hīmene. ʻA vaiiho noa atu ai teie mau mauihaʻa faʻaharuharu ʻia faʻanahohia mai. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. Māʻohi. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. Terā faʻanahoraʻa nō te tuki. Te auraʻa roa o teie matahiti. Te auraʻa roa o teie matahiti. Tē tū mai nei ki mua ia tātou. E tae atu ai tātou ki Kanaana, Kanaana ō. Tē tū mai nei ki mua ia tātou. E tae atu ai tātou ki Kanaana, Kanaana ō. E nua taʻea vārua, taʻea vārua o te ū e te merie. E nua taʻea vārua, taʻea vārua o te ū e te merie. Here I go, praise the Lord, to the land, to Kanaana. Long, long way to Kanaana. E nua taʻea vārua, taʻea vārua o te ū e te merie. E nua taʻea vārua, taʻea vārua o te ū e te merie. Here I go, praise the Lord, to the land, to Kanaana. Long, long way to Kanaana. E nua taʻea vārua, taʻea vārua o te ū e te merie. E nua taʻea vārua, taʻea vārua o te ū e te merie. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi, e tā rātou tuki. Un technicien, s'il te vous plaît, pour le micro du jeune homme. Te hauora, te aroha, nui te aroha. Terā ia, te tahi haʻamāuruururaʻa nō te tiʻa e faʻatere nei te hīmene. Ire tau noa ē. Te manu o te reva ē. Mai te tiare, ua ai te ao nei. Te hei nei au ia ʻoe tau noa, hiki ai. Donc, tout en accompagnant nos choristes vers la sortie. Donc, encore de gros applaudissements à nos élèves de l'école primaire protestante de Taunoa, avec ici une spécificité avec le tuki. Māuruuru maitaʻi te mau tamariʻi. Haʻapaʻo maitaʻi, ʻia pou na atu ʻoutou. Vous faites bien attention aux marches. Merci les enfants. Donc, alors, monsieur le ministre s'excuse, il est sorti un petit moment, il doit rejoindre l'Assemblée, il reviendra après. Māuruuru maitaʻi nō tā tātou hīmene. Donc, nous allons accueillir désormais les élèves de l'école élémentaire Vaiatu. Vaiatu, terā ia tuhaʻa 7, circonscription 7. Pae ia Papara e haere atu ai. Terā ia, te hīmene tā rātou i manaʻo mai, ʻoia hoʻi te tahi hīmene rūʻau. Hīmene rūʻau nā mua roa, e muri mai tā rātou Tarava Tahiti, terā, i niʻa ia te tumu parau nō Vaiatu, te tahi hīmene i pāpaʻihia e Amaru Araia Patrick, nā hīmene piti, te hīmene rūʻau e te hīmene Tarava Tahiti, tei tuʻuhia ra e te pehe e te ʻorometua Maruia Jamais. Te tamahine iho ā ia a Patrick. I roto i tāna hīmene rūʻau, e haʻafaufaʻa nei ʻoia i te parau nō te ānuanua hei marama, e i roto i tāna Tarava Tahiti, tē haʻafaufaʻa nei ʻoia, tē faʻateni nei ʻoia te parau nō te iʻoa iho ā o terā tuhaʻa ʻo Vaiatu, e te iʻoa atoʻa iho ā o te fare haʻapiʻiraʻa. ʻIa ora na tātou i teie mahana, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. I te matahiti 2015, ʻua pāpaʻi mai ʻo Patrick Araia Amaru Taani i te hōʻē ʻōrero nō te mau tamaʻaitū nō Vaiatu. I roto i teie ʻōrero, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te tahi tātararaʻa nō te iʻoa o te fare haʻapiʻiraʻa. Nā roto i te haehaʻa, teie ia tā rātou hīmene rūʻau, tae noa atu i tā rātou hīmene tārava. Nā ʻoutou ia te reira e faʻaroʻo mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e Christelle. Alors, les enfants, vous laisserez les techniciens installer les micros. Terā ia te parau, te tumu parau, i māʻitihia mai e te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiatu. Alors ici, nous avons donc droit à une adaptation en chant du texte ʻōrero écrit par Patrick Araia Amaru pour l'école, pour les élèves de cette école. Donc, comme vous pouvez le voir, tout texte peut être adapté en chant. Vaiatu iti ē, Nō hea mai tō tāua iʻoa? Nō hea mai? Pēnei aʻe, ʻo te faʻarahi, te faʻanui, i tarahia e te tara teʻoteʻo, nō ʻoe Mahuta ʻAiti ē. ʻA tae mai ai te tau, te tau a Mataʻu, te tau a Heva. I taparahi huna ai te ariʻi nō ʻoe Pāpara, i te ariʻi nō Pereʻaitū. E ʻua rere, e ʻua rara te manu ʻAiti ē, i te faʻanui ra ē, nō te faʻaara i te tamaiti hui ariʻi. Auē te riʻi taumata tiniti ē, ʻua hiʻa te ʻaito nō Pereʻaitū, ʻua mate tō metua tāne. Te reo nō ʻoe te riʻi taumata tini, i te mamae nā ʻore o te tama, i te mato nō te faʻarahi, i tō te fenua, i tō te raʻi tuatini, i te nuʻu atua. ʻA tahitaʻa mai na, ʻa tauturu mai iā Pereʻaitū, ʻa tauturu mai na iāʻu. Terā ia te tahi faʻanahoraʻa, ʻia au hoʻi te pāpaʻi. Haʻapōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā rātou hīmene rūʻau. E ʻua tōrehia te tara nō Mahutaʻa i te tahi anoanoa unauna mau. Te anoanoa ʻia ʻoʻoro atua, e ʻua tahe marama teie anoanoa i te upoʻo o teie tama hepohepo, e ʻua nati ʻoia i tōna tino i te anoano o te paʻari. I te mana o teie anoanoa, ʻua heheu mai ʻoia i te rāveʻa e tūmā i te hara i ravehia e Pāpā ra. I te mana o teie anoanoa, ʻua natihia ʻoia i tō te raʻi. I te mana o teie anoanoa, ʻua ferurihia ʻoia i te nuʻu atua. ʻUa ferurihia ʻoia i te atua ʻoro. E ʻua tōriʻiriʻi te roimata, ʻoʻoro atua i te faʻa ʻoʻoro fero. E mai raro mai te fenua, mai roto mai i te pū fenua. Nō te tāpaʻo i teie hono motu ʻore, ʻua pū mai ʻoia i te vai mana, te vai nō ʻoro atua, te vai atua, te vai ʻaitu, te vai atu. ʻO te iʻoa atoʻa ia o tōʻu fare haʻapiʻiraʻa, Vaiatu. Terā ia te parau nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiatu. ʻIa ora na te fārereiraʻa i roto i teie ʻōroʻa ē, mātou teie tamariʻi Vaiatu te aro o te mau tōmite. ʻĀfai mai nei mātou ē, te pehe nō tō ʻāiʻa ē. ʻĀfai mai nei mātou ē, te pehe nō tō ʻāiʻa ē. ʻĀfai mai nei mātou ē, te pehe nō tō ʻāiʻa ē. ʻUa tōrehia te mau ʻate i teie, i te tahi anoanoa ra ē. Te anoanoa ia o te Atua ē, te anoanoa hei marama ē. Te anoanoa ia o te Atua ē, te anoanoa hei marama ē. Te anoanoa ia o te Atua ē, te anoanoa hei marama ē. ʻUa tōrehia te mau ʻate i teie, i te tahi anoanoa ra ē. Te anoanoa ia o te Atua ē, te anoanoa hei marama ē. Te anoanoa ia o te Atua ē, te anoanoa hei marama ē. Te anoanoa ia o te Atua ē, te anoanoa hei marama ē. ʻUa tōriʻiriʻi te roimata ē, roimata o te Atua ra ē. Mai raro mai roto i te fenua ē, pihaʻa mai ai Vaiatu ē. Mai raro mai roto i te fenua ē, pihaʻa mai ai Vaiatu ē. Mai raro mai roto i te fenua ē, pihaʻa mai ai Vaiatu ē. ʻUa tōriʻiriʻi te roimata ē, roimata o te Atua ra ē. Mai raro mai roto i te fenua ē, pihaʻa mai ai Vaiatu ē. Mai raro mai roto i te fenua ē, pihaʻa mai ai Vaiatu ē. Mai raro mai roto i te fenua ē, pihaʻa mai ai Vaiatu ē. Vaiatu vai mana vai ʻorofero ē, ʻia vai noa mai te aroha ē. ʻIa vai noa mai te here rahi ē, Vaiatu atu i teie nei. ʻIa vai noa mai te here rahi ē, Vaiatu atu i teie nei. ʻIa vai noa mai te here rahi ē, Vaiatu atu i teie nei. Vaiatu vai mana vai ʻorofero ē, ʻia vai noa mai te aroha ē. ʻIa vai noa mai te here rahi ē, Vaiatu atu i teie nei. ʻIa vai noa mai te here rahi ē, Vaiatu atu i teie nei. ʻIa vai noa mai te here rahi ē, Vaiatu atu i teie nei. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiatu. I roto i tā rātou nā hīmene piti, hīmene rūʻau, e te hīmene tārava Tahiti. ʻA vaiiho atu ai tātou te mau tamariʻi, ʻia haere atu, ʻia pou atu i raro e haere atu ai i niʻa i tō rātou pārahiraʻa i faʻaauhia. Alors, vous êtes fortement invités. tous les élèves à rester ici à la présidence, même si vos bus sont déjà là. Nous vous invitons à rester jusqu'à la fin, s'il vous plaît. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. Tē anihia atu nei te mau tamariʻi, te mau ʻorometua atoʻa, vaiiho mai tā tātou mau tamariʻi i ʻō nei. Tae roa atu i te hopeʻa, tē vai ra tā ʻoutou māʻa ʻamuʻamu i faʻanahohia. Tīaʻi mai ʻoutou, ʻia oti tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia hōroʻahia atu tā ʻoutou māʻa ʻamuʻamu, i reira ʻoutou e hoʻi atu ai. Noa atu ʻua tae mai tō ʻoutou mau pereʻoʻo. Te faʻaauraʻa e faʻaea tātou i te hora 11:30. Manaʻo anaʻe vau, tei roto tātou i te parau nō te taime. Nehenehe tātou e tīaʻi riʻi. Terā, ʻua oti ia nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaiatu. Faʻaineine mai te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Fareroʻi. Fareroʻi, ʻoia hoʻi i Māhina. ʻUa manaʻo teie mau tamariʻi e faʻanaho mai hōʻē hīmene, hōʻē ʻūtē paripari nā mua. Haere mai ai te tahi tārava Tahiti, i niʻa iā Matariʻi i Māhina. Haere mai ai te tahi hīmene rūʻau Pōrīnetia. Tātou pāʻatoʻa nei, e aha tō ʻoutou huru e te mau hoa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. Hīmene te mau tamariʻi. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei. E aha tō ʻoutou huru te mau hoa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. E aha te parau ʻāpī, parau ʻāpī, parau ʻāpī. E aha te parau ʻāpī, ʻia ora tātou ē. E aha te parau ʻāpī, parau ʻāpī, parau ʻāpī. E aha te parau ʻāpī, ʻia ora tātou ē. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa nei, toʻa nei. E aha tō ʻoutou huru e te mau hoa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa nei. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. ʻA vaiiho atu ai tātou, tō tātou mau taʻata nō te mau mauhaʻa faʻaharuharu. Donc les enfants, on laisse un petit instant aux techniciens de poser les micros. Terā ia, e arataʻihia te hīmene e te ʻorometua Vaite, donc le chef de chœur d'aujourd'hui. Madame Vaite de l'école Fareroi. Pōpō maitaʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi nō teie ʻūtē paripari. Tō tātou Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā rātou tarava Tahiti. Pōpō maitaʻi tātou, te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Fareroi. Bravo les enfants. Terā, arataʻi atu e tātou te mau tamariʻi i raro i te tahua, haere atu ai i te pārahiraʻa i faʻanahohia nō ʻoutou. Terā, arataʻi noa tātou i tā tātou mau tamariʻi, faʻaineine mai te fare haʻapiʻiraʻa Saint Paul, Sainte Thérèse. Tāna pupu hīmene. Tē anihia atu ra ʻoutou, terā nau pupu e toe ra, ʻia haere na mai ʻoutou i niʻa i te tahua, faʻanaho, hīmene roa. Terā, tē faʻaineine ra te fare haʻapiʻiraʻa Saint-Paul Sainte-Thérèse. ʻIa au te hīmene i manaʻohia, ʻoia hoʻi, te tahi tārava Tuhaʻa Pae, Māui tiʻitiʻi o te rā, e te tahi hīmene rūʻau, te ʻoʻotiraʻa. Hīmene i pāpaʻihia e te tahi mau ʻorometua haʻapiʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa iho ā. Tā tātou ia e haʻamāuruuru maitaʻi nō teie mau pāpaʻi tā ʻoutou. Donc, nous accueillons les élèves de l'école Saint-Paul Sainte-Thérèse, que nous applaudissons très fort. Donc, nous leur demandons de se placer. Donc, ils interpréteront un hīmene tārava Tuhaʻa Pae, Māui tiʻitiʻi o te rā, e un hīmene rūʻau, te ʻoʻotiraʻa. Alors, on laisse les techniciens poser les micros. Monsieur le chef de chœur, si vous êtes prêt, la scène est à vous. ʻIa ora na tātou pauroa. Mātou teie tamariʻi nō Pauro e Teretia Peata. Pōpō maitaʻi tātou, teie mau tamariʻi, i roto i tā rātou hīmene rūʻau, te ʻoʻotiraʻa, i pāpaʻihia e Temauri Tereimana. Haʻapāpū maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa Saint Paul Sainte Thérèse. I roto i tā rātou hīmene, Tārava te huaʻa. ʻUa oti tā mātou ʻohipa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō tā ʻoutou ʻohipa e te mau tamariʻi, tē anihia atu ra ʻoutou e haere mārō atu i muri mai. Māuruuru maitaʻi. Merci encore les enfants pour votre prestation. Donc nous accueillons désormais les élèves de l'école élémentaire Pierre Fau. Donc, avec son Tārava Tahiti et son hīmene rūʻau sur Pierre Fau. Pierre Fau, te tahi ia tuhaʻa ʻoire i Faʻaʻā. Tei faʻatenitenihia e te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Pierre Fau. Mai te peu ʻua ineine ʻoutou, haere mai. ʻIa ora na e te mau metua i tae mai. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. Teie nei ʻāmuiraʻa tā tātou. Eia mai nei te fare haʻapiʻiraʻa nō Pierre Fau e tāna hīmene Tārava Raro Mataʻi, tū atu ai i niʻa i te rūʻau. E piti ʻāʻai i pāpaʻihia mai e teie nau mau tamariʻi. Pierre Fau iti ē, Pierre Fau tinitini, Pierre Fau vai ora. E te ʻaito nō Faʻaʻā, te fana i Ahuraʻi. Tamariʻi Pierre Fau, mua! Terā, haʻapōpō tātou i te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Pierre Fau. Alors, juste un petit temps. Pour les techniciens, pour poser les micros. Ensuite, monsieur le chef de chœur, ce sera à vous. Mai te peu ʻua ineine ʻoutou. Tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa i roto i teie pupu hīmene, te tahi ā tamahine iti, tei haʻuti mai tāna fira. Violon. Donc nous avons une élève qui va accompagner la chorale avec son violon. Alors nous demandons au public, s'il vous plaît, de faire un peu plus silence, s'il vous plaît. Laisa mā, tā ʻoutou mau tamariʻi, te reira. Pōpō maitaʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā rātou tārava Raromataʻi. ʻO te fana, te fana i Ahuraʻi ē, terā fana tā ʻoutou, ā? Mea ʻoi, ā? Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Piafau, i roto i tā rātou hīmene e piti. Tārava Raro Mataʻi, hīmene rūʻau i niʻa ia Piafau. Terā, arataʻi noa atu ai tātou i te mau tamariʻi. Māuruuru maitaʻi i te mau tamariʻi. Nā te hīmene hoʻi ia e arataʻi ia rātou. Terā, pōpō noa tātou te mau tamariʻi, ʻa hoʻi noa atu ai rātou, ʻa pou atu ai rātou i raro i te tahua. Māuruuru maitaʻi te mau tamariʻi. Donc, un grand merci encore à nos élèves de l'école élémentaire Piafau de Faʻaʻā avec les chants proposés. Tarava Raromataʻi et Hīmene Rūʻau sur Piafau. Nous allons accueillir notre dernière école avec l'école élémentaire de Pamataʻi. École élémentaire de Pamataʻi de Faʻaʻā. Donc là aussi, nous propose un hīmene rūʻau, Te Hiʻo Nei, et un hīmene Tarava Tahiti, ʻIa ora tātou. Alors, le hīmene rūʻau, avec comme auteur-compositeur Mirela Tetuanui. Pour le hīmene rūʻau et pour le Tarava Tahiti, donc un chant qui a été composé par Marcel Patois. Donc les choristes se placent. Hīmene rūʻau Pamataʻi, Tarava Tahiti, Aruta i Mareva. Alors, toujours un petit temps, voilà, pour nos techniciens, afin de poser les micros. Ensuite, monsieur le chef de chœur, si vous êtes prêt. La scène est à vous. Mai te peu ʻua ineine ʻoutou, tei iā ʻoutou ra. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi, i roto i tā rātou hīmene rūʻau. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Pamataʻi, i roto i tā rātou tārava Tahiti, tei faʻanavenavehia mai te mau perepere i muri mai. Pōpō maitaʻi tātou, terā nau perepere. Terā, arataʻi noa atu ai tātou te mau tamariʻi. Māuruuru maitaʻi. Bravo les enfants et merci encore. Terā, ʻua tae ia tātou te hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa. Donc, nous sommes toujours en direct ici, sous le grand chapiteau de la présidence, pour cette première édition du Heiva Hīmene Tumu sur la thématique ʻA faʻaʻoto mai tō ʻoe fenua. Donc, tout en accompagnant nos choristes vers la sortie. Merci beaucoup, les enfants. Donc, nous invitons tous les enfants à être un petit peu patients. Les goûters, les packs goûters sont prêts. Il ne reste plus qu'à les récupérer avant de rentrer tranquillement. Ne vous pressez surtout pas. Alors ici, nous tenons à remercier, Monsieur le ministre tient à remercier tous les acteurs présents aujourd'hui, que ce soit les élèves. Te mau tamariʻi, un grand bravo à nos élèves, à nos élèves choristes. Et bien sûr, avec les élèves, nous avons nos enseignants. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau ʻorometua haʻapiʻi. Muri mai tā tātou mau ʻorometua haʻapiʻi, tē vai ra te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa e turu mai teie faʻanahoraʻa nō te Heiva Hīmene Tumu. Māuruuru maitaʻi te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa. Haere mai ai tōʻu mau hoa nō te pū e haʻafaufaʻa nei te parau nō te mau reo. ʻOia hoʻi, Vaimiti, Chris, Pierre, tē vai ra ʻo Liza, tē vai ra ʻo Christelle, tē vai ra ʻo Tahia, hōʻē hoa tō mātou i maʻiri ʻo Robert, te mau hoa, māuruuru nō te faʻanahoraʻa. I arataʻihia mai teie pupu ʻorometua e tō mātou mataara ʻo Moana Greg, māuruuru maitaʻi. Māuruuru atoʻa te pū DG2E nō te mau fauraʻo, pour les transports. Merci. Merci pour cette organisation. Māuruuru atoʻa ia Samantha. Samantha, e tā mātou e haʻamoʻe ra ia ʻoe, tā ʻoe faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi Samantha nō te mau faʻanahoraʻa. Ia ʻoe haʻataere roa, faʻatupu faʻahou mai te tahi mau faʻanahoraʻa. Faʻaara ātea noa mai rā ʻoe ia mātou. ʻIa vai ineine paʻi mātou i roto i tā mātou mau piha haʻapiʻiraʻa. Merci aussi à nos invités présents, au public qui était là. C'est vrai, les parents n'étaient pas tous invités puisque nous proposons un live sur, donc, la page Facebook de DG2E, Māuruuru maitaʻi. Un grand merci aussi à nos techniciens du pôle audio, pôle numérique, Marielle et toute son équipe. Māuruuru, merci. Māuruuru atoʻa à nos techniciens sono. Merci beaucoup. Et bien sûr, Monsieur le ministre, pour notre salle, notre hall de la présidence, merci encore. Merci pour tout. Bravo à tous.